АллахӀан бу хастам. БӀаьрхиш даиман дац стаг гӀийла хиларан тешал, цкъацкъа и чӀогӀа стаг хиларан тешал хуьлу уьш. АллахӀаца йолу юкъаметтиг чӀогӀа хиларан тешал ду иза. АллахӀах кхерарна бӀаьргара болчу хин тӀадамо хьан бӀаьрган жоьжахатин цӀе гар хьарам дан мега. Велха АллахӀах кхоьруш. Буьйсан боданехь хьо цхьалха висча, АллахӀан хьалха дог схьаделле, Ӏанаде дохковаларан, Делах кхераран бӀаьрхиш, бакъдолуш, бӀаьрхино цӀандо хьуна дог. Дендина, хаздина, синтеме дина дӀахӀоттор ду цара хьан дог. Делах кхоьруш велхарал хаза хӀун хир ду? Синтеме хила, АллахӀан хьалха велхар дах мел ло, хьуна хаалахь, АллахӀан ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ хир доцучу дийнахь, Цуьнан ӀиндагӀехь хир волчу ворхӀаннах цхьаъ ву хьуна, АллахӀах кхоьруш вилхина къонах. Вай къиношна бӀаьрхиш а Ӏенош, АллахӀах кхоьруш дохковаьлла велхарал хаза хӀун хир ду? Цундела ас кхаъ боккху, синтем, ирс хир ду хьуна, нагахь санна хьан бӀаьрхиш кхоьллинчу хӀуманна хьалха а доцуш, массо а хӀума кхуллуш волчу АллахӀан хьалха хилахь. АллахӀ Ӏалаш дойла шу.